Msiya. Nanam. Lihle. Hayi mnanam ujongo uyabona elithontsi la izolo. Hayi lifuna le nto yeyona into irayithi le. Fondini lihle. Ndiyakuxelela mna. Liqhekezile namhlanje. Yho fondini. Galela, galela. Bekunzima uhamba izolo, bekunzima uhamba izolo fondini iindudumo. Nantsi intanga mfondini. Madoda. Rhathe. Yazi isibhongabhuyane xa zikufuna. Molweni madoda, xolweni mani. Qha andikho mhle emoyeni ne. Ndisangena apha kuni. Kodwa ke ndiyandibona uba nihleli kade ndaba mhle apha kuni. Suthetha Rhadebe, suthetha Rhadebe, galela. Galela Hayi Rhadebe. ndimbi ndiyinyama Galela ntaka. Otherwise kurayithi madoda. Kuhle ntaka kuba nemvula intle. Yekile ya. Yekile. Ithe qhaka ntaka. Yekile, yekile. Le ndoda ifike kakuhle. Nawe mkhulu. Fondini akukhali. Usizithiwa yintoni le nto ukukhala kusizi ya. Khala Fondini, kusizi. Asinawube sikhala Nibahle fondini. Sihleli kakuhle apha. Hayi madoda nama nawukhala nganto yho. Kolikoko izolo kaloku. Namhlanje ndidiceleke nathika bhobhoshane. Ima kula mvula ume kakuhle. Hayo ubona ndibetha imitsi bakwazi mna imijikelo mna ufumaniseka uba ya Rhadebe. kwakuthiwa nguba makantini Ah, uJohnny Rhodes siyabhethisha ubugqisi kwenzini? Yintoni le nto fondini? First ball uthetha ume six, ngeenyawo? second ball six, third ball six. mfondini khawundizamele into kaloku ndiyindoda nam Ume ngeenyawo. Gagalele Rhadebe. Ndiyindoda nam kanye. Galela madoda, galelani madoda, galelani. Yemadoda yazi mna bendicinga ubani uba ngazi kum bendicinga ubani uba izuyiyeka inyanga yonke. Ntangam uthi Thina madoda izolo, safe, kodwa thina madoda. Izolo uphethe ntoni? Wo bendibethe ibhobhozani funa Eh? ibhobhozani. Rhadebe, mfundini laa ndoda. Yabona into ebuhlungu ke ngebhobhotyana. Laba Ishushu laa Yima nto ndizakunika madoda hayi nowudani iqhuba mani. Ingaka laa nto. Ishushu iyabulala. Yeka le nto. Basop Hayi mfondini hayi khandihlalise foni ndizabuyisela. iyakuzisa emhlabeni lukhanyo. Zandibethe kaloku Zama Rhadebe. into yohlala uza kunika ubuya kwakho. Because ke uthetha kube kusasa kaloku apha ndingadlalanga. Uthi uRhadebe. Hayi ndizazabasela. Yazi uthini ke ngoku? Eke uthi Ngotsani mkhuphu undifuna Sapha. inantsika. Uthi Undifuna inantsika. Kodwa ke umoya wam umoshakele mani kanye yazi. Rhadebe. Kanibona man fondini. Ncwasa mna mani. Ye man ndim ohlayo. Uzondigezela kwam Rhadebe kodini yintoni kangaka Ukhanyo. mani? Yintoni Rhadebe uqaqathekile Rhadebe? Msiyana. Sorry mkhulu wami. Yabona le nto. Kwam yenu kwenzeke ngohlobo. Ayinxila bhuti yeba. Kandijonge lijonga nyakuhedo sani yeba. Uba Andifuni. siya kwam le ntwana ingathi yendiqelele uRhadebe. Yabona into endizawuyenza ngoku ndizonibeka apha nomnye ndimbeke apha ndingqombane sitye efileyo. Kaniyeke madoda. Ngakutyala wena madoda sendiyaxhwithana kule Uyaphi ngoku? Uyaphi? Uyiyekela ntoni le ntwana ibethe mna ukhona kwam. Hayi mani, uyazazi wena uyingqongqo, ubethwa ngapha, ubethwa ngapha, akukho mntu ungakubetha. Uthethelela ntoni? Bethwa! Thethwa. Yaba nizawubanjelwa i-disability beating free. Kona kodwa into enizandibambela yona. And aniphindi nisele apha kwam nina siya. Nalaza kuthiwa kuRhadebe. Ani thina. Ye thek ani. Jonga. Nina iBhayibhile nayifotokopa nje. Qanqanqanqanqa sivulele ingasivaleli ngaphandle ethi sifuna uphila soft life, soft life. Eluksi! Eluksi! Evulele ingasivaleli ngaphandle. Elukhanyo! Ufike kakuhle ntakam, ufike kakuhle ntakam, imazakujikela bekhithini bhadini. Yiza bhuti, yiza bhuti. Ndithixo bhuti, ndanqonqoza ngapha waphuma ngapha. Ntakam, Nana, ndikuthandela ukufika ngexesha. Ndikuthandela ukufika ngexesha. hayi nana mawujasanga udlubhile. Usathetha wena usathetha. Yho, fondini, ubesengetsheka mna nam. Xa uyotya imali kuba nje. Ndiyabona fondini, he fondini gawusho mani. Uthi fondini kwenzeka ntoni kahle kahle fondini? Lo mntakwethu ufikile nyhani? Uyayazi fish money. Sotya imali entlantsi ntanga. Hey, yho mna nam sendinombono mani, ijonga mani uyijasele mani, Iza ntanga, iza. Uyijasele Iza ntanga. mani, bathini? Iza. Abayisukani madoda. Nam ndiyatitsha ngoku. He, hayi jonga ndiyakubona mna nam fondini kwa ijezi iyazixela fondini Khandijonge. into yoba ngobana ya. Khandijonge. Hayi mani, meza. Enjonge. Hayi mani, mfondini mani, but ke nam uyandibona mos, ndidlubhile nam, mfondini. Ndayazi, mfondini, indoda xa iphangela ya imane izithathela phaa naphaa, mfondini. Kwethini? Uyandibona mos. Kwethini? Enungandincomini nje. Sibofoshile. Angela mani, angela. Kwethini? Siyotya imali entlantsi ngo. Ye, mna nam masingaphozisi maseko mani, masiyishaye ngoku isaquma. Yaba usem intangam, usem intangam ndifowunele ngentseni, yathi Lukhanyo, fowunele ukhawuleza ufika apha. Efondini, yazi ifondini, mna ofisherman endibaziyo mna, fondini, bayikhupha imali, fondini. Andiyazi, ngathi bakhupha idonga eyadini xa sebeyitya imali, fondini. Undibona ukuthi bank balance yathi ngoma-3 7814, kwafani mazihambe. Oh, fondini. Esemu, yiphi le ndoda nabantwana? Eseminal makucaca, fondini, uba ngabani ufikile, fondini, yini na? Heyi, bantweni, le ndoda le noba isalungisa into zayo. Uzaphuma, Eh, nosalungisa into zayo. Uzaphuma, fondini. Semu, yiza, fondini, buya, uyekiwe. Uninzi ikhumlo le ndoda, hayi mani. Ye Hayi, madoda. Tyeni, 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 tyeni. Hayi, noba ikhona into ke. Nina nizoda nizondithatha. Hayi, khona. Uzothatha wena apha. Yintoni, nibeka yintoni, madoda? Gameso, fondini, sifuna usem apha. Nibeka yintoni? Kutheni ungazivuleli nje, Bondini, fondini? sifuna usem, size kusem. Eh, madoda, yabona indaba kamnakwethu. Ke ndiyithethile kuni, ndathi uza kufika umnakwethu. Ndayithetha kuni loo nto leyo. So ke ngoku andilindelanga uba nina ningafika nizondifostela uba kukho umntu olapha. Akukho Sam apha. Fondini. Akakafiki umnakwethu. Nge ndibhazile. Fondini, le ndoda ithethile nawe, ikhona le ndoda. Angathetha nawe, Lukhanyo. Eh, wena ulapha wena. Babe lapha wena. Mani, madoda, Rhadeba uthi usemakekho apha. Efondini akukho Sam, ndihle ndedwa apha. Akukho man. Sam, akukho Liya, akukho Lukhanyo. mntu. Ukhona usem apha. Eh, mani. Fondini. Lukhanyo njena Ndi wena. wena umamela njani, Lukhanyo, umdala kangaka? Lukhanyo njena wena, and awuyiqali le nto wena. Ukhona usem, fondini, apha. Vule le ndoda. Fondini, uyava mos uba kuthiwa usemakekho. Lukhanyo. Vule le ndoda. Khanyo, yeyi, suphambana wena. Ndithi kwakho Sam apha. Bengasoze ndithi uSam akekho. USam akayonto kum, ngumnakwethu. Babili ibhinqa lam, bengafanele ndimfihle. Andinofihla uSam, ndiyindoda into endiyiyo. Mayingabi ngathi ndibhanxekile apha. Kutheni Ayini, ungavulisi madoda. ingene? Iyamfihla, iyamfihla le, iyamfihla le. Savula. Iyamfihla. Yazi andiyithandi kodwa into yakho, yazi wena bra, because wena uqala ucoka wena uba uyacoka. Babe sakhula benzathi masibheje wena. Ndiyazisusa kuwe wena. Uzawusela kudala wena, uthetha koko uzawusela. Benzathi masibheje. Vula, vula, fondini. Yazi into kabakazi, madoda, ngeyidliwe ndim qha le, ithanda izinto afike izofuna Vula. imali kwalapha kum yona. Jonga, jonga. Jonga, ilokekile ke, ngenani ngapha, madoda. Sisliding door. Ndivalile kaloku, ndihleli ndedwa apha. Masiye, fondini, ukuthetha koko, masiye. Ngodani wena, wasixokisela ngodani, odani babafile, the next thing ngoku. Eh, nantsika namsiyana. Wemsamana. Andinamali, madoda, uba nizofuna imali nje. Yes, hey, Lukhanyo, Lukhanyo, hayi mani, hayi mani, hayi. Yho, ungumntu otheni wena? Ungumntu wayethathwa phi, Lukhanyo? Ndikuxelela qho, yohlukana nothetha izinto ongaqinisekanga ngazo. Tamsiyana. Hayi, suka, man. Kaloku apha nditshilo, apha ndizihlelele, apha andikho rayithi, ndizicingele into zam. Iwesi usem, uyayazi uba usem simgqibele kudala usem, and ke ngoku, fondini, mna ngendenze izinto ngendiye nakoomatawuni, ndabuya. Khangela apha, mntakwethu, ndicela ukuxela into eyi-one. Wena ubambe umlomo wakho, uyandiva, mntakwethu? Uthetha yonke into, uyalwisa ngomlomo wakho, because apha into kamnakwethu ndixelele mna xa siza ingasoze yaziwe nguwe, mkhulwa wam. Next time into kaLukhanyo yive uyinambithe phambi kuba ilandele abantu. Lukhanyo newete wete, andizohamba nawe no. Phuma ngapha, ndiphuma ngapha, phuma ngapha, ndiphuma ngapha. Papa, yima, madoda. Ndihambi nawe mna. Fangamntu moto. Awuwecuwecu mna. Uqava wena. Engakhulu ngilandele, Lukhanyo, phuma ngapha, ndiphuma ngapha. Yasese uLukhanyo, andimazi njani uLukhanyo, yonke into uyithathela apha, yonke into uzotshekisha.